enregistrer sur un mini-disque, donc avec ça. Donc au moment où j'enregistre, c'est quelque chose, on a un peu 5 secondes, pour éviter de crier ou de discuter, parce que sinon on se sur la bande et on n'entend pas le son de déclenche. D'accord? Alors on va se mettre en route, puis après on enregistre tout ça, on aura encore des petites choses à faire. Ici sur le...